Nawr ten, ie. Dyn ni ôl yn y gwahanol ffasiwn efo Hugh. Ysgoffa ni, beth sgen ti ar ein cyfle? Gallai jyst weithio chi gynta, mae'r hamper yna wedi bod ar y desg dros nesau'n ddesgu os wythnos. Mae pethau lyflu yno fe. Pethau lyflu. Wel, i fod yn onest, bydd jyst hanner hamper yn mynd as bob bore ni'n dymwyn, ni gyd yn cael coffi a meddwl, o, ffansi hwnna. Mae'n rili yn lyflu. Na fe, cwbl o funudau ydych chi ar ôl nawr ten. Fel y dillad sy'n ni heddi. Nawr, ni'n siarad am batrymau, fi'n siŵr bod chi gyd yn edrych ar hon yn meddwl, wel, sy'n patrwn fan hyn, Hannah Tyrone. Oherwydd... O, na surprise. Nawr, bwys, mae brodwaith yn mynd i fod yn rhywbeth mawr pan ni mewn i'r hydref. Right. So fi'n gweud y gair mor gyflym y gallai, oherwydd mae hon yn hyfryd y got, yn edrych mlaen at y tymor yn amlwg, diolch Hannah, yn edrych mlaen at y tymor yn amlwg, mae yn mynd i fod just y peth. Mae dylanwad, wrth gwrs, y raps Tsieineaidd dyn ni fan hyn. Mae wedi cael ei wneud yn y satin, mae brodwaith, os roed unwaith eto i ni Hannah, mae brodwaith yn holl lliwiau gemwaith, mae rhywbeth hyfryd yn byty'r holl brodwaith chi'n cael, diolch Hannah fan hyn. Y jacket yn edrych yn gret os chi'n mynd i wisgo fe mas gyda'r hwyr. Ni wedi dod i fe gyda ffrog fach syml, y lliw gwyn, mwy o hyfryd ar y ffrog, ac wedyn y darn bach les sydd â chi ar y gwylod fan eto. Mae'n jyst yn edrych fel slip bach i weid y gwir. A mae lot o'r ffrogau ni'n gweld yn y siop ar hyn o bryd, bach yn ddi-siap, ni'n siarad am y crysogau, sef y shirt dresses. Ni hefyd yn gweld lot o'r ffrogau slip bach yma fan hyn unwaith eto. Bydda hon yn gret gyda llaw, adeg yma'r flwyddyn, lle chi fod wedi Chris T bach lliw gyda fe, jeans wedi rwygo. I weid y gwir yn y siop, mae'n cael ei werthu yn y sygat, top bach crop, a par o jeans bach skinny, ond ar y cyfer yn cynnig lleidfa ni heddi, mae'n lot mwy addas gyda rhywbeth fel hyn. Bag yn matcho'r lliw'r dim. Yn anamal iawn i chi'n cael y darpariaeth cyfwisgoedd lle mae bag yn matcho'r lliw gwyn yma'r dim. A lawr at y sgidiau, ni jyst neud sgidiau di, so ni wedi trafferthu wylo am sgidiau i fatio fan hyn. Ond y reswm ni wedi dewis y sgidiau yma, oedd Sian yn gwisgo rein gyda llaw, rhan cyntaf raglen, oherwydd mae'r gwaith pert lle nhw wedi torri allan o'r swed fan hyn, wedyn adlewyrchu bach o beth chi'n gweld gyda'r les yn gweld trwyddo'r cyfan. Hanner ffordd rhwng eich gyda sandal. So er bod nhw ddim yn matcho normodol, mae yna reswm am ddewis nhw ddod i nhw gyda'r les. Lyfli. Hannah, diolch yn fawr. Sian eto nawr? Sian dyn ni nawr. A mae Sian dyn ni fan hyn yn gwisgo, wrth gwrs, o'n i'n gweud byddai'n gwisgo haenau oherwydd dyn ni lot o'r pethau chiffon hir a hollten dyn nhw. So ddim hollten hon, gallech chi fod wedi slip fach dan i gwisgo fel ffrog a belt amdani. Gallech chi o hyd fod yn neud yna sy'ch chi ffansi, dim ond bod chi'n ffindo'r slip iawn. Ond beth i ni wedi gwneud haenau fan hyn, oedd wedi'r jacket yno gyda fe hefyd. Lliwiau digon hafedd gan bod y lliwiau mwy gaiafol yn dod gyda'r wisg. Os ofnwn ni Sian jyst i dynnu'r jacket bant, gewch chi weld beth sydd o dan o wedyn, sef beth i ni wedi galw fan hyn, wrth gwrs, yn term newydd ni'r crysog, sef y shirt dresses. Mae hon yn bert iawn, chi'n gweld trwyddi, ni wedi dod i'r gwyn o dan ni. Sian, llwn ni jyst gweld y les, chi'n gweld y les fan hyn nawr ar y blaen, a reswm wedi dewis hwnna, os welwch chi, mae'r patrwm sydd yn y les digon tebyg i'r gwaith print sydd yn y chiffon. So gan amal iawn, chi ddim goffa matcho lliwiau, chi'n gallu matcho bach o batrwm, bach o texture ac yn y blaen. Ni wedi dod i hwn gyda'r trwser cil gwyn, ond wrth gwrs mae modd cael rein mewn trwser mwy llydan. Bydde hon yn neis hefyd, gallech chi gywir y peth gyda di, gallech chi fod wneud gywir y peth yn dod i'r trwser di a top yn y pink, gallai jyst atgoffa chi H&M sizes. Please, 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 pidwch bod yn isel eich ysbryd pan i chi'n mynd am maint 12 i drial mlaen a chi'n darganfod bod chi'n gadael y siop yn 16. Oherwydd mae'r trwseri yn enwedig i gyd. Oherwydd chi'n cael prisiau, mae pobl yn cwyno, ond oherwydd chi'n cael prisiau sydd mor rhad am y dillad, yn amlwg maen nhw'n torri nôl rhywle, ac yn aml iawn maen nhw'n torri nôl ar y defnyddiau. A mae gan bod y toriadau mor gil, yn aml iawn sydd ddim lot o stretch yn y defnyddiau, i chi'n cael y beth. So, beth chi'n goffa wneud, dwi'n mynd mewn a gweud, wel, os ydw i'n moyn trwser am 20 pint, mae rai fi fynd lan cwpl o seisys. Sy'n byd yn o'i le yna o gwbl. A diwedd y dydd, mae seis lan fan hyn, diwedd ddim yn adlewyrchu fel chi'n edrych. Dim ond bod e'n ffito fel ni'n gweud. Ni wedi cadw at wedges gwyn oherwydd adeg yma'r tymor, fel o'n i'n gweud, mae'r ffrog fach yma yn mynd i fod mor hyblyg yn ystod y gaea, bydde fe'n ffantastig gyda ffrog fach fi, er enghraifft. A dy ti jacket bron rhin lliw ar melyn y ddo? Oedd. Jacket fach? Oedd, jacket fach wedi chwilto honno Marks & Spencer's. Cyfan ni'n gweld fan hyn ar yn dod o H&M. Reit, lyflu. Sian, diolch yn fawr. A Emily styn ni'n ola, so wedi cadw gwisg. Gyda Emily eddi, fi'n bwrpasol wedi cadw'r pethau hamddenol. Y tueddiad yw pan bod y modeli ifanc yn dod mewn, beth i ni'n neud yw ni'n gwisgo nhw lan. Yn amlwg, mae Emily mae'n gwisgo dillad, gallu gwisgo pob dydd hefyd. So felly ni ddim am y jacket tywyll denim. Byddwn ni ddim wedi dewis hon mewn lliw golau. Y reswm o'n i'n mynd am, nid oherwydd bod ni'n jacket denim, oherwydd bod y glas tywyll yn matcho'n gret wedyn gyda gweddill y wisg. Mae dau blwsen bach diddorol dros ben wrth red herring gan bod manylder ar y blaen a'r zip dych chi ar y gwdd sy'n neud i bach mwy modern.
Ac wedyn wrth gwrs, mae dyn ni'r clots. Ni'n gweld lot fawr o clots yn dod yn ffasiwn. Clots gyda llaw yw trwseri, 3 chwarter, eitha llydan. Emily, ti'n bod wedi goesau da'i gilydd, na fe, os fel bod ni'n gallu gweld y ddoi beth wedyn, chi'n gweld pan maen nhw'r gau wedyn, yn edrych fel sy'n gwisgo rhyw fath o sgrt bach i weid o gwir. I fi'n gyfarwydd iawn o weld clots, oherwydd yn y byd cyffyle, pan ych chi'n gweld menywod yn rhedeg o gwmpas y cylchoedd gyda'r ponis bach a'r jocis bach yn eu cefn nhw, mewn sgrt, yn aml iawn clots i nhw. O, ife? Oherwydd maen nhw lawer mwy chwaethus pan chi'n rhedeg wrth gwrs. A mae'r rhain yn greu unwaith eto, stripe yn edrych yn lyflu, mae'r stripe yn symud chi trwyddo, bydd yr ein yn neis unwaith eto gyda sgidiau tan a handbag tan. Defnydd digon ysgafn o fi, dal yn braf. Ie, yn bendant. Wel, ni'n gweld y tywydd, oedden ni bob bore. Bore yma, ni'n gadael adre lle oedd hi'n haelog iawn. Cyrraedd Rydaman, oedd hi'n niwl, a wedyn cyrraedd Llanelli, oedd yr hael allan eto. Felly, gyda pethau fel hyn, wrth gwrs, maen nhw'n mynd i fatio a siwto bob A tywydd. Cris Bygwyn, da hwnna, so hwnna'n neis hefyd. Ie, mae gymaint o beth i wneud gyda'r holl ddarnau di dod heddi. Maen nhw gyd yn dod o'r cysgliadau newydd, felly da chi, os chi'n gweld rhywbeth, fel fi'n cadw gweld, chi'n rili hoffi fe, prynwch chi nawr, oherwydd pan ddeith y sale, falle bydd sale dyn ni o fewn fis, 6 wythnos, falle gewch chi ddim y sizes os chi wir wedi licio'r peth. A fi'n falch o bod gwyn mewn bach o ffasiwn o dal, mae'n ffasiynol am unwaith. Trio ni gwisgo gwyn fan hyn yn bendant. A nath ei ddim rhannu'n nodiadau cyn y rhaglen, chwaith. Ni'n neud fawr ohono fe tra bod yr ail yn gwenu. Diolch yn fawr iawn i chi.